Croeso i chi yma i'r Gell. Mae dyddiau yn barod. Mae'r dyddiau a'r misoedd ac yn wir y flwyddyn yn rhithro heibio tydi. A mae'n siŵr mae dyma un o'r blynyddoedd mwyaf rhyfedd i unrhyw un ohono ni i wynebu. Mae yna chydig sydd yn cofio yr ail ryfel byd, ond mae rhai sy'n cofio dyddiau hynny mynd yn llai bob dydd, efo'r newydd heddiw fod Ffynnon wedi marw, a hithen 103 mlwydd oed. Mae mwy ohono ni'n cofio'r rhyfel yma Alfinas. Ar awyrgylch y pryd hynny, pryd oedden ni'n disgwyl bob dydd am ddatganiadau ar y teledu, sôn am hynt a helynt y milwyr. Ond dyma chi adeg gwahanol iawn, sydd wedi cael ei cyffelybu i adeg o ryfel. Ond rhyfel yn erbyn gelyn allwn ni mo'i weld, na gwybod pwy gaiff ei heffeithio'n drwm gan y gelyn, gan yr afiechyd ofnadwy yma. Ac mae pobl wedi ymateb mewn gwahanol ffyrdd, rhai yn fwy positif na'i gilydd, ond mae'n siŵr bod rhan fwyaf ohono ni wedi teimlo pryder ryw bryd yn ystod y cyfnod yma. Pryder am iechyd yn hunan efallai, neu iechyd yn hanwyliad. Pryder am swyddi, pryder am fedru bwydo'r teulu, talu'r morgais, diogelwch yn pensiwn ac economi'r wlad. A'r cwestiwn dwi eisiau meddwl amdano ym ychydig bore yma di, be dyn ni am wneud efo'n pryderon? Dwi'n ffeindio bod y salmau'n lle gwych i fynd am gymorth. Cymwch chi Salm 37. Un o'r salmau sy'n cael ei priodoli i'r Brenin Dafydd, a mae'n cael ei chyfrif yn salm doethineb, yn cynnig cyngor i ni ynglyn â sut mae byw. Ac os ydy hi'n cychwyn efo sôn am y drwg, mae'n deitha ni, does dim eisiau poeni gormod, na fydd yn ddig wrth y rhai drygionus, na chenfi geniwth y rhai sy'n gwneud drwg. Oherwydd, fe wywant yn sydyn fel glaswellt a chrino fel glesni gwanwyn. Ond nid rhyw anogaeth i positive thinking, heb sylwedd ydy hwn, nid rhyw keep calm and carry on. Mae'n mynd ymlaen yn yr adnodau nesaf i roi 4 egwyddor i'n helpu ni, a mae'r 4 egwyddor yn troi'n sylw ni at Dduw. Yn gyntaf, ymddiried yn yr arglwydd, medde Dafydd. Mae amgylchiadau digwyddiadau o'n cwmpas ar adegau yn gallu llenwi'n meddyliau a chodi ofn a phryder mawr yn calonnau. Sut fedrwn ni wynebu hyn, dyn ni'n dweud? A dyna oedd hanes Israel a'r brenin Saul wrth wynebu Goliath. Ond i'w plith fe ddoth Gair ifanc oedd yn credu fod na Dduw mawr yn y nefoedd oedd yn dda ac yn gofalu am ei bobl. Os oedd llygaid Saul ag Israel ar Goliath, mi oedd llygaid Dafydd ar Dduw, a beth oedd Goliath o'i gymharu â hwnnw. Ac felly efo ni uwch law yn byd a'n pandemig, mae yna Dduw sy'n yn gwylio. Mae'n gwybod am yn pryderon a'n gofalon, ac mae o'n dda tu hwnt i ddychymyg unrhyw un ohono ni. Yr ail gam wedyn ydy ymhyfryda yn yr arglwydd. Beth am yn swydd? Beth am yn iechyd? Beth am yn bywyd? Fe ddydodd Iesu wrthon ni fod modd i ni gasglu trysor yn y nef. Trysor na all neb gymryd oddi arno ni. Mae'r byd yma'n mynd heibio i bob un ohono ni, a ryw ddydd bydd rhaid i ni gyd adael y cwbl ar ôl. Ond mae yna drysor yn y nef na all neb i gymryd oddi arno ni. Duw ei hun yn ei fab Iesu Grist. Os byddwn ni'n gweld Iesu fel y trysor mawr i'w geisio, ac yn gosod yn bryd ar ei gael o uwchlaw pob dim arall, bydd yn pryder am golli pethau llai yn cilio. Fe ddydodd Iesu ni weddi fawr noson i fredychu, hyn yw'r bywyd rhagwyddol, da adnabod di, yr unig wir Dduw, ar hwnna'n fonais di, Iesu Grist. Gallai'r apostol Paul ddeud flynyddoedd yn ddiweddarach wrth wynebu dyfodol ansicr iawn. I mi, Crist yw byw ac elw yw marw. Ymhyfryda yn yr arglwydd. Gna fo yn drysor mwyaf dy fywyd, medde Dafydd, a rhydd i ti ddisufiad dy galon. Y trydydd gair o gyngor gawn ni yn y salm ydy rhod y ffyrdd i'r arglwydd.
Pa ffordd sy'n rhaid i chi neu fi i gerdded heddiw tybed? Gofynnwch i Dduw yn harwain ar hyd llwybrau diogel yn ystod y dydd. Mae'r Salm cyntaf yn gorffen efo'r geiriau y mae'r arglwydd yn gwylio neu'n adnabod ffordd y cyfiawn. Ac mae ffordd y drygionus yn darfod. Mae'r ffordd mae Duw ni agor o'n blaen yn ddiogel. Hyd yn oed i rywun fel yr apostol Paul gafodd ei arwain i'r carchar a gwaith. Ond yn y carchar fe gafodd o Dduw'n bresennol yn ei gadw rhoi pwrpas i'w amser yno ac yn y pen draw yn ei arwain yn ddiogel i'w freichiau fo ei hun. Neu beth am y Brenin Dafydd oedd yn gallu tystio, ie, perhodion ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf niwed canis rwy ti gyda mi, dywialen a ffon am cysurant. Felly ymddiried yn yr arglwydd, ymhyfrydan yr arglwydd, rhod y ffyrdd i'r arglwydd. Ac yna daw'r bedwaredd anogaeth, disgwyl yn dawel am yr arglwydd, aros yn amyneddgar amdano. Pa mor amyneddgar ydych chi? Mae'n wir mae Job ydy'n hyfenw fi, ond weithiau mae'n anodd yn dydi pan dwi mewn ciw yn y siop ac ar frys a dyddiau yma da ni'n gorfod arfer efo ciwiau yn y siop yn dydyn ni. Neu disgwyl am rhywbeth yn y post, disgwyl rhyw newyddion a hwnnw'n hir yn dod. Neu falle dyddiau yma, sut mae'n amynedd ni wrth disgwyl y dyddiau pryd bydd y pandemig drosodd, a ni'n cael crwydro gweld yn ffrindiau a'n teulu, neu gynnal oedfa nôl yn y capel. Ond os cofio ni na tydi amser yng ngolwg Duw fel y gymau o i ni, a'i fod yn dwyn i gynllun rhagorol i ben yn ei amser da ei hun, lle fydd neb ohono ni wedi cael cam mewn unrhyw ffordd, yna byddwn yn cael gras i ddisgwyl, a phrofi yn y pen draw fod yn hamynedd yn talu ar ei ganfed. Ydych chi yn ame os ydy Duw yn mynd i'ch dwyn chi drwy'r cyfnod hwn? Cofiwch, mae wedi ateb problem ddyfnaf eich cyflwr, trwy i Grist ddwyn eich beiau chi i'r groes a chlirio'ch dyled dragwyddol. Bellach gallwch ddilyn cyngor y Salmydd a rhoi holl bryderon iddo fo. Neu fel y dydodd Paul wrth Gristnogion pryderus Philippi. Peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob dim gneler eich deisyfiadau'n hysbys i Dduw trwy weddi a gymbil ynghyd â diolchgarwch, a bydd tangnefedd Duw, sydd goriwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, da ni yn dod ata ti y bore yma. Rhai ohono ni ar ben yn digon ac eraill o ddiwn tad yn llawn pryderon. Ond da ni'n diolch yn bod ni'n gallu ymddiried yno ti. Yn wir, da ni'n gallu ymhyfrydu yno ti oherwydd pa ddiw sydd debyg i ti. Ac am hynny, da ni'n gallu rhoi'n ffyrdd i ti heddiw a'n pryderon, a gofyn i ti o ddiwn tad yn ddydrygaredd i wylio drosto ni, a helpa ni heddiw o ddad i gerdded llwybrau diogel ac i ddisgwyl yn dawel i ti ddod ar fendith o ti'n dymuno i ni phrofi i'n profiad bob un ohono ni. Amen. Dan eich bendith.